Kemudian pakkutana selanjutnya, makkeda, bagaimana salatnya orang yang berhadas? Nanti setelah salat, ya, nanti setelah salat selesai, baru ingat bahwa dia berhadas. Apabila dia berhadas dan dia mengingatnya setelah salat, maka salatnya tidak sah. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, la yaqbalullahu salata man ahdasa hatta yatawadda. De naterimai sempajanna orang yang berhadas sampai dia berwudu. Sampai dia berwudu. Jadi, kalau dia berhadas, maka sebenarnya dia tidak memenuhi syarat untuk melaksanakan ibadah salat. Nekke natakkalupai, nanti dia ingat setelah salat, maka salatnya tidak sah dan dia harus berwudu, kemudian naulangiwi sempajanna. Harus berwudu, nainappa naulangiwi, ya, sempajanna. Nekke narekko engka tau takkalupa, de siseng nengngerangi, sampai dia meninggal, bagaimana hukumnya? Ya, tidak ada hukum bagi orang yang lupa. Degaga hukum lao ri tau takkalupai. Ya, pada toha narampe haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nariuki tau takkalupai gangkanna nengngerangi. Tapi dia betul-betul lupa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.